Oleh dadinggu, ta kalada ate bata patabokana ne acara pemeringi ate ne channel YouTube YKB Sumba panewe weyewa. To mandatarenge po neli na murinda Yesu Kristu, mainda kata sembayang, kata dingi patulu pagata awali nyau matua. Mainda kata sembayang. Alla murima apada di gelangi tamonotana lapata ngaraduka na kateri ina. Apada di maga arawi maga same anak tapia awode agosa nge punutana. Ala ayama manakata ayama rapa kaloga bama pakako we tole kama iya lodo. Nibina muri wa ina rapa kaloga payamu ma kamarenge na liina mono ngarna lungu limangu. Tuluma wa iningyaumu ga inamu nelimu parenge ma dikia kama dimba dua dimba kabola we kama bonda lawe atedana ma lapata kama pakako koe kama waikunge gilu tole kama lima gu ama renge ki mata baya ma wuut medesala bokala prai ma rongarna anamanemu romba Yesu Kristu. Amin. Oleh dadinggu neli na miori parenge dane lodo tadi kewai wali buku renungan wasiat ne judulna lungguina we menawarna yala aekagai. Tadi kewai wali surat takiran dadi mema dodo dekana toko dauta kawuku a lima kabulu ia mata a ka ia dukini mata a kabuluna. Na pakanan nunda nibina nee tadi kewai wali mata a kataudana lungguina liina miorina. Menawar kingga omori wainge menawarmu dan biata. Taunda kingga di dirakagu waige menawarmu aekagai. Oleh dadinggu na ialah kawakii ngarana mulyono lungguinawe. Newi amawango ne aru umat dah. Na waige kalada ate bana male lao male mai bana mawango. Tengarana mawango na dan na pandewe kikina nakatundura mono nawaraka. Na menua kundona mono naraana. Oro aina nage nangio. Inda nyawai kingge bana oro bana menua. Taka oro nane kalambeke ngawudi pewo idawi. Ambaru po nambunungge kerumbuka. Nambunungge tanah. Mono nama irawe. Ne mokuna ne mata na baetawe aro bula kimo inange. Namale nakako bara inana. Na inana waige manawarna nawapua. Na tau na moro ne amenua mono na pandelu na ne kalambeke ngana. Na mulyono na Maria pul di Bali na pagaige bandana waraka mema mono bandai a menua nawi. Oleh dadinggu, li na miori ni ti parengeda, dodo deikana toko dauta, kawuku alima kabulu iya. Nyadowe, sambaya madengina, kaarokan dauta, banalengana parawi gene adiraka. Na dauta, na potange, ne parawina apa karudukanawe atena yala. Tiluka arokana, na kole na mene ate. Na dauta na pandege. Na yala bana benu na manawara. Na yala bana yapa taunda bara ata aka arokandi doku sala mono irakana. Waige menawara aekagai. Na yala nama pandewe bana ya ate asingira mono amandung papangeta. Na yala, na ya kalada ate, na ya manumara, monopuisi dakota, ga inagu, na ata, palenga na pataunda ba dirakana, karena mapandewe bana toleka ikuna li iparetana. Oleh dadinggu, nebena nee, wainge bata bonda la karuduka ate, bata pakabunindi doku dirakanda, tole kadananda
mainda kata ka aroka dengi dera mono pataunda ngai kata deimba we maringi mono singira awali bara yalla da make denga kange na yalla na etanda ne parawinda na etanda ne atewainda nya nambinge panayanda ne toleka asingira oleh dadi ngumainda kata tuke barana waige atewainda kata waige karo kanda mono kata dekundi li'i paretana. Amin. Mainda kata sembayang. O mori, tuluma, waini nyaumu amatua, neti na limu perengema, kama bodalawe atet anama, ia buata, kama pakako kue, kama waikundi mama pakako we neti lutole kama lotlo mono gede. Lima gua ama rengema tabaya ma, orongarna anamanemu merombo Yesu keritu. Amin. Oleh dadi gundu ka kina niti li na miori pareng dane lodo da bula kangge like we subscribe we mono pangidige para tunggo bara oleh da wadeka oro ainana ta marenga denga banggene ya kabe sumba pata talar gene li na miori da orba Yesu keritu maringina